Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau nge-share tutorial upgrade RAM di Asus S400C yang layar sentuh. Ini laptopnya. Kita buka semua baut yang ada di bodi belakang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kalau udah dibuka semua, kita tinggal buka casing belakangnya. Ini biasanya kalau masih baru dibuka, nanti pakai kuku aja, kuku yang panjang, klek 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 klek, klek gitu. Tuh. Sama nanti dia pakai kuku aja kayak gini, klek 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 klek. Terus muter sampai ke seluruh bodi. Kalau udah baru tarik. Tuh, gampang banget. Nah, ini posisi slot RAM-nya. Memori RAM-nya. Ini harddisknya. Ini di sini prosesornya di sini nih. Kita siapin RAM, memori. Dia supportnya DDR3. Ini. Gampang, tinggal masukin. Tuh ya. Tuh, ini udah masuk, tinggal tekan. Ya tinggal tekan, klik gitu. Nah, tuh, kalau udah kunci tuh. Nah, lalu kita coba dulu nyalain. Kalau udah tinggal ketik deak enter. Nah, tuh kelihatan nanti kalau ini kan basic RAM bawaan 4 GB. Kalau emang nambahnya berapa nanti akan kelihatan di sini. Oke, cukup sekian tutorialnya, semoga bermanfaat.